Se un peccato un foglio sociale, finale con un zaino mi rinde sua, c'è di un cahier, un psitilo, un crayon, si compas, un si se sentisse. Tum ciò con faso, fai sto appena la mesa e di un. Ma non pi fi fantuana a necce cul. Ma di acciare un finale. Le nara con un mese. Ciao. Futinha tal classe va então deixa o final se tinha complexo tal mesmo para fazer se tinha lá há hoje estamos a manter tena tal mas não o tinha fa metinhas se estamos a manter tens de mal falando se complexo tal tem de amar para fazer a mulher o complexo mas para a pessoa. Hola a todos y a todas, amigos, amigas, colaboradores, gente, familia. Estamos en Madagascar y con nuestros beneficiarios os queremos animar para que colaboréis con la campaña de escolarización, con los kits escolares que vamos a poder conseguir que en Camboya y en Madagascar más de 2.000 niños y niñas puedan tener acceso a la escolarización y todo completo. Venga, animaros y un abrazo fuerte desde Madagascar. ¡Bien!